alis na ako eh. Natuwa ako sa nakikita ko sa'yo eh. Oh! Mm. Ay, sus. Doon ka kay daddy. Kay tatay, bilis. Doon kay tatay. Nasaan tatay mo? Yan na, dali. Doon ka, doon. Bye-bye. Bye-bye. Good night. Sige. Papakitang bugas eh. Hindi ka na kasi magtatae. Kaya malakas ka na naman na. Ha? Where's your ball? Where's your ball? Saan na? Wala na. Wala na yung ball. Yun ah. Nandun ah. Yun ah. Oh. Ayos din itong ginawa mo dito. Sana hindi na ba ito? Talaga. Babay na, babay na. Babay na. Bye-bye. Bye-bye. Ah. Oh, catch the ball, catch the ball. Catch the ball. Catch the ball. Ay, sus. Ang galing na nga po. Oh, ikaw, catch the ball. Catch the ball. Ay. Oh. Throw the ball. Shoot the ball. Oh, shoot the ball. Sige na. Oh. Oh, catch. Catch. Anong adjo? Anong uchi? Oo. Kulang pa talaga ito. Kailangan pa madagdagan. Kasi masasaktan ito. Bye-bye. Bye-bye, baby. Babush! Pababay ka na kay Lola, dali. Alis na si Lolo. Good night kiss ka na. Babush! Hindi ka pa yata na good night kiss kay Lola eh. Kanina pa eh. Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Niwanan niya daw yung ball niya eh. Eh si Lolo. Yun oh. Alis na si Lolo. Iwanan ka no. Bye-bye. Bye-bye. Si Lola yun oh. Ayun si Lolo. Bye-bye. Oh. Look.